এই আন্দোলন চলছে, চলবে। বাংলাদেশ হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বাংলাদেশ হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বাংলাদেশ হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। আমাদের বাংলাদেশের মাইনরিটিদেরকে রক্ষা করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। আমাদের বাংলাদেশ মাইনরিটিদেরকে রক্ষা করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নইলে এই আন্দোলন চলছে। Oro PS bai phai simi se malai sio, tamni hinba tini Bangladesh High Commission ni bongni office bondo, bongni weekdays khula wngkha Monday to Friday. Aboni bagwi chwng tini borok malai maliya High Commission bai, bini PS bai malai chwng tini oro memorandum ri kwlangkha. Hwnkhe chwng sombar ni teisa haino hai YTF ni delegates rok phaiwi chwng borokno teisa High Commission bai malai phainai. Hwnkhe borok chwngno tini kok sakha je Bangladesh o je chini minority chini joto chini takhuk bukhuk chwng je satok pitok bujagwi nok sojagwi tongmani, abono twiwi borok strictly borok action nanai hinwi borok chwngno kok rwphano, chwng sombar ni dino teisa phaiwi chwng oro High Commission ni malai bongno chwng teisa koklam sanani bagwi chwng bongno sai kwlangkha. Sombar dini kheno omo hai khe teisa dol dol khe phainai naki? Sombar dino to chwng tei dol dol phaiglakha, chwng sombar dino koyekjon YTF ni delegates rok around 10 jona members rok phai borok malai phainai. Ampai jodi result wngya khe chwng tei further agitation ma khainai, continue ma khainai. Blockade rok blockade ma khainai ta. Hambai. কমিশনের সাথে কথা বলে মানে কি বুঝলেন? কি? Actually, आज हम हाई कमिश्नर तो नहीं मिल पाया शायद, आज उन लोगों का आज वीकडेज नहीं है, क्लोज है आज। तो हम लोग ने उसका पीएस से बात किया है। तो मंडे में हम फिर से वाईटीएफ के दौरान से हम लोग फिर यहाँ पर आके हाई कमीशन से मिलेगा। और उन लोग का अभी तक लिए वो लोग हम लोग को दिया है, वादा दिया है कि जो अभी बांग्लादेश में जो हो रहा है, हमारा माइनॉरिटीज़ की जो भाइयों बहनों के साथ जो हो रहा है, अभी वो लोग ने हमको वादा दिया है कि ऐसा फर्दर ऐसा कुछ भी नहीं होगा। फिर भी हम लोग अभी भी संतोष नहीं है। हम लोग इसलिए मंडे में फिर से हमारा वाईटीएफ डेलीगेट्स फिर से यहाँ पर आके हाई कमीशन से बातचीत करेगा।